Shalom, povu Maromak nian, Kristu nia dame, Kristu nia pás ho ita-boot, hamutuk mós ho ita-nia família. Ha'u haksolok tebetebes iha momentu ida-ne'e fahe Na'i Maromak ninia liafuan ba ita-boot. Ha'u haksolok tanba ita-boot rona ona programa ida-ne'e, Koneksaun Ágape, iha rádiu, i agora mós ita asiste iha kanál YouTube, liuhusi vídeo ida-ne'e. Ohin ita sei ko'alia kona-ba Jonas ninia istória, Jonas nia istória. Ninia istória kapás tebetebes, wainhira ita rona ninia istória, ita haree katak ita labele sees husi Na'i Maromak ninia prezensa. Maromak nia sempre iha planus ba ita. Buat ne'ebé ke ita halo, Maromak hatene, ita labele subar buat ida husi Na'i Maromak. Ha'u konvida ita-boot mós hodi share vídeo ida-ne'e ba ema sira seluk, hodi sira mós bele haree, bele hatene, bele koñese Maromak liután. Mai ita loke ita-nia Bíblia iha Jonas kapítulu 1, ita sei estuda ou halo reflesaun badak uitoan, la'ós hotu, maibé badak uitoan kona-ba Jonas ninia istória. Jonas kapítulu 1, versíkulu 2, Bíblia dehan: Rona mai, agora ó bá iha nasaun Asíria nia sidade boot Nínive, iha lorosa'e, ne'ebé inimigu ho Israel. Bá fó-hatene ba sira iha ne'ebá dehan: Na'i Maromak haree ona imi-nia aat, ne'ebé maka nia tau kastigu ou atu tau kastigu ba imi. Ba ita-boot ne'ebé akompaña Na'i Maromak nia liafuan ko'alia, Maromak bolu Jonas hodi nia bá iha sidade ida, sidade ida boot, naran Nínive, hodi hato'o ninia lia-menon. Maromak hato'o ba Jonas: Jonas, bá to'o iha ne'ebá. Dehan ba povu iha ne'ebá katak ha'u haree sira-nia hahalok ne'ebé ke aat, i sira tenke arrepende. Maromak entrega misaun ida ba Jonas. Maromak entrega knaar ida ba Jonas. Maibé iha versíkulu 3 Bíblia dehan katak Jonas halai. Jonas lakohi tuir. Jonas lakohi maka povu husi lorosa'e ne'ebá, ou povu husi Nínive iha ne'ebá, arrepende. Entaun Jonas, nia bá fatin ida, nia sosa tiket ró ninian, tama iha ró, i nia atu bá fatin seluk, ou nia sai atu bá fatin seluk naran Tarsis. Iha ne'ebá, nia iha ró laran, Na'i Maromak nia liafuan dehan iha versíkulu 4, iha versíkulu 5, katak tanba Jonas ninia hahalok ne'ebé la obedese, ne'ebé la tuir Na'i Maromak ninia orden, mosu konsekuénsia. Katak ita mós, wainhira ita halo sala, pekadu hotu-hotu iha konsekuénsia. Bíblia dehan katak wainhira sira iha tasik laran, hasoru anin boot, tasi boot. I problema, ouvinte doben sira, ema ne'ebé ke asiste, la'ós Jonas mesak de'it maka hetan anin boot no tasi boot. Sira ne'ebé mós ke hamutuk ho Jonas. Entaun, hatudu katak ha'u-nia sala, ita-nia sala, bele hanesan iha konsekuénsia boot ba ita-nia família, ba ita-nia oan sira. Ita-nia desizaun, ha'u-nia desizaun, bele atrapalla ou bele lori konsekuénsia ba oan sira, ba ha'u-nia família, ba ita-nia família mós. Entaun, Bíblia dehan katak wainhira sira hasoru boot iha ne'ebá, kapitaun, o mariñeiru husi ró, nia husu: Ema ida-ne'e sé? Nia ko'alia kona-ba Jonas, tanba Jonas la halo buat ida. I sira na'in hira iha ró laran ne'ebá, sira ta'uk loos. Entaun, husi versíkulu 7 to'o versíkulu 16, Bíblia dehan katak Jonas konfesa ninia sala ba sira. Jonas konta ba sira katak nia simu xamadu ida hodi hato'o Maromak nia lia-menon, maibé nia lakohi tuir. Jonas hato'o ba sira katak nia fiar ba Maromak ne'ebé halo lalehan no rai. Entaun, Jonas fó orientasaun ba sira no dehan: Se imi soe ha'u iha tasi klaran, iha tasi laran ne'e, Com certeza, anin boot, tasin mós sei hakmatek. Sira lakohi, sira buka maneiras, oioin sira soe sasán hodi bele roka amán, maibé sira haree katak tasi la hakmatek. Entaun sira soe Jonas iha tasi laran. Wainhira sira soe Jonas iha tasi laran, ha'u aprende Maromak ninia rahun di'ak mai iha ita. Mezmu Jonas nia halo sala. Versíkulu 17, Bíblia dehan katak Maromak haruka ikan boot ida hodi tolan Jonas. Durante loron tolu no kalan tolu, Jonas iha ikan ninia kabun laran. Wainhira Jonas iha ne'ebá, husi Jonas kapítulu 2, konta istória katak Jonas nia harohan ba Maromak. Nia husu perdaun ba Maromak. Nia haree ba ninia an, nia haree ba ninia sala, katak nia rekoñese katak nia sala. Entaun nia husu oportunidade ida tan. Nia hahi'i Maromak, nia adora Maromak, mezmu iha situasaun ne'ebé ke difisil. Ita mós, se karik ita mós halo sala, se karik ita mós rona Maromak ninia liafuan, lia-menon, i karik ita lakohi tuir, maibé agora ita tempu hodi ita arrepende. Bíblia dehan katak husi versíkulu 10, kapítulu 2, Jonas kapítulu 2, versíkulu 10, Bíblia dehan, Maromak haruka ikan boot ne'e hodi muta sai Jonas. Entaun, ikan bá to'o iha tasi ibun i muta sai Jonas. Wainhira Jonas sai, ou wainhira ikan muta sai Jonas, Jonas rekoñese katak Maromak fó oportunidade ida tan ba nia. Maromak fó oportunidade ba Jonas hodi nia tuir orden ne'ebé ke Na'i Maromak determina ba nia, hodi bá to'o iha sidade Nínive, hodi hato'o lia-menon Maromak nian. Jonas lakohi bá hanesan ohin ha'u dehan, tanba sira husi Nínive inimigu boot ba rai Israel. Dala ruma mós ita nu'udar kristaun, Maromak haruka ita hodi prega liafuan, hodi lori ninia liafuan, hodi lori ninia evanjellu ba ita-nia maluk, ba ita-nia kolega sira, ba ema ruma ne'ebé ke ita hakarak ligasaun ladún, maibé ita dehan, ha'u la bá, husik bá. Ita aprende ho istória Jonas nian. Husi kapítulu 3, Jonas nia sai ró, maibé agora nia sai ró hodi bá Nínive. Nia bá to'o iha sidade ne'ebé ke Na'i Maromak determina. Jonas la espera katak povu iha ne'ebá arrepende. Jonas prega Na'i Maromak ninia liafuan. Wainhira Jonas hato'o Na'i Maromak ninia lia-menon, Bíblia dehan, sira hotu husi sidade rona Jonas ninia pregasaun. Jonas hakilar ho lian maka'as no dehan: Imi prepara an lai, loron 40 tan. Se imi la rekoñese, se imi la arrepende, Maromak sei kastigu imi. Versíkulu 4, versíkulu 5, Bíblia dehan katak Jonas prega maka'as, i Bíblia mós dehan katak sira hotu, komesa husi liurai to'o kraik liu, sira hotu rekoñese sira-nia sala, sira fó sai sira-nia sala, sira arrepende. Maromak salva sira. Entaun, ha'u hakarak hato'o informasaun ou liafuan ruma hodi enkoraja ita-boot iha momentu ida-ne'e. Karik Maromak bolu ita-boot, Maromak bolu ita-boot hodi toka iha igreja, Maromak bolu ita-boot hodi singer, Maromak bolu ita-boot hodi servisu iha igreja, ou hodi halo orasaun, ha'u la hatene servisu saida, ou xamadu saida mak Maromak fó ba ita. Ha'u só hakarak hatete buat ida katak ita labele sees husi Maromak ninia prezensa. Se Maromak bolu ita hodi halo servisu nu'udar doutór, nu'udar enfermeiru, ha'u la hatene. Ha'u hakarak hatete katak servisu saida de'it mak Maromak haruka ita atu halo, rona lai. Kolosus ou Kolosenses kapítulu 3, versíkulu 23, se ita buat saida de'it di'ak ne'ebé ke ita atu halo, halo hodi fó onra no glória ba Maromak. Entaun, ha'u-nia orasaun mak reflesaun ida-ne'e, Maromak bele ko'alia ho ita, Maromak bele tulun ita. Obrigadu barak, keta haluha share vídeo ida-ne'e, i se bele karik subscribe iha ita-nia kanál, para ita bele simu mensajen semana-semana. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun, Shalom.